Tere päevast ka minu poolt, austatud president, lugupeetud kongressi delegaadid. Ma tänan kõigepealt selle võimaluse eest nii auväärse seltskonna ees esineda ja tutvustada natukene seda, mis toimub Tartus. Selge on see, et sport kui selline on väga tähtis kultuuri osa ja seda lahutada kindlasti võimalik ei ole. Ja kui me räägime Tartu kontekstis, siis me oleme kavandanud lähiaastatel tegelikult tegeleda ka inimeste tervise profiiliga ja just sellepärast, et leida need sõlmkohad motiveerimaks ühelt poolt inimesi liikuma ja teiselt poolt seda, et saada teada, et milline on ikkagi see profiil, mis aitaks paremat elukeskkonda ja paremat elamist teha, sest on ju kõigile teada fakt, et kvaliteetselt elatud elu jääb kuskil alla 50 aasta. Ja me ei räägi siin keskmisest eluea pikkusest. Ja selle tõttu me oleme kavandanud ka lähiaastatel viia ellu uue programmi Terve Tartu, mis tegelikult peaks koondama inimeste võimaluse ja soovi osaleda aasta ringi teatud üritustel, saada personaalset nõustamist ja koguda läbi selle punkte ja läbi selle ka tegelikult tervist ja aktiivset eluhoiakut. Kohaliku omavalitsuse roll igal juhul on seotud huvitegevuse korraldamisega. Ja ma tean seda, et pahatihti räägitakse spordist sellises kontekstis, et kui see jääb vaid huvitegevuse tasandile, siis ei jõua mitte kuhugi. Ma julgen öelda seda, et filosoofiliselt me võiksime mõelda natukene teistmoodi. Ja mõelda niimoodi, et kui inimene saab varases nooruses kätte spordifilosoofia ja tervisliku liikumise põhitõed, siis on eeldused selleks, et meil tuleb rohkem tippsportlasi tunduvalt suuremad. Ja kui me toome siia paralleeliga koolispordist, siis ma meenutasin neid aegu, mida võib-olla nii mõnedki on taga nutnud, et nõukogude ajal oli kooliprogrammis rohkem sporti ja nii edasi, siis ma pean tunnistama seda, et konkreetselt minule nõukogude koolisüsteem oma spordi ja kehalise kasvatustunniga ei imponeerinud absoluutselt spordi tegemist. Ta pigem suretas seda ja väga lihtsatel põhjustel. Me tänapäevases maailmas peame arvestama ka sellega, et sport ei ole lihtsalt motoorne liigutus teatud ajavahemikel treenimiseks, vaid see peab pakkuma ka esteetilisi võimalusi. Ja ma julgen öelda seda, et tegelikult lühike koolitund sportimiseks minu arvates seda kõige paremini ei kanna ja ma arvan, et me vajaksime ka diskussiooni selle osa, milline võiks olla üldse spordifilosoofia, spordikasvatus koolis ja ma näen siin tegelikult tunduvalt rohkem sellist individuaalset lähenemist ehk arengu hindamist väga tõsiselt tunduvalt rohkem, kui me seda täna teeme, ehk anda võimalus ka sõna otseses mõttes füüsiliselt täna spordikauge inimesel võimaluse areneda ja mitte saada siis hukka mõistetud. Ja kui öelda sellisest käivitavast jõust, siis mind pani sporti tegema tegelikult ühe tütarlapse ütlus minu kohta, mis ei kannata siinkohal väljaöeldust ja peale seda ma olen muutunud sportlikult väga aktiivseks. Kui rääkida nüüd rahast, mida Tartu linn eraldab, siis on need numbrid teile slaidile välja toodud ja oluline on siin loomulikult see, et üks osa rahast läheb spordiüritustele, projektidele, spordirajatiste haldamine on tegelikult väga oluline spordi rahastamise osa ja ma ei saa seda eraldi või seda välja jätta mitte mingil juhul ja loomulikult noortespordi toetus, mis tegelikult otseselt läheb klubidele. Prioriteetsed tegevused siis, millest me Tartus tegelikult lähtume ja me oleme tegelikult ka otsinud ja mõelnud ja selle järgi, kui oma otsuseid teinud, on 4 peamist asja. See on siis noorte haaratus, ehk seesama lapsed tänavalt ära, klubide sisuline töö, treenerite kutsekvalifikatsioon ja spordimeisterlikkus. Ehk see kogum peab olema selgelt dünaamiline ja me ei saa ühte teisele eelistada, sest me võime süsteemis tegelikult siis balansi käest ära lüüa. Ja kui me vaatame nüüd seda koefitsientide süsteemi, mida me tänasel päeval arvestame, siis tuleb ju tunnistada seda, et ma ei saa kuidagi öelda seda, et tegemist on ainult vähemalt süsteemi mõistes programmiga lapsed tänavalt ära.
et kõikide nende erinevate koefitsientide summa tegelikult jälgib väga palju seda, milline on siis ka tulemus ja teiselt poolt treenerite kvalifikatsioon ja haridusküsimused selles osas ja harituse küsimused on kindlasti ääretult olulised. Piltlikult võiks öelda seda, et toetame 38 erinevat spordiala ja eelisarendatavaid neist on 19, see loomulikult kätkeb omavalitsuseti erinevalt ja et siia tulevad arvesse nii traditsioonid, võimekus, harrastajate hulk ja nii edasi. Tuleb ju tunnistada seda, et sellel ajal, kui Tartus olid spordikoolisüsteem, siis üle 4 korra on nõndanimetatud haaratus ametlikult väga selgelt kasvanud. Ja kui me nüüd vaatame seda rahastamist uuesti, siis see graafiku ma tõin välja sellepärast, et markeerida teatud asjad, miks Tartus spordisse suhtumine on just selline, nagu selles graafikus on olnud. Me ühelt poolt järjepidevalt oleme püüdnud neid summasid suurendada. Kas see toob 100% rahulolu? Seda ei julge ma lubada, sest igas süsteemis on tavaliselt ka rahal olematust ja see tegelikult viib süsteemi edasi. Aga meie põhimõtteline printsiip spordi rahastamisel ja huvitegevuse rahastamisel tervikuna on väga selge. Pakkuda nii treeneritele, lastevanematele stabiilset keskkonda. Ja see tegelikult tähendab seda, et me ei saa endale lubada spordi rahastamise näiteks 50% langust. Sõltumata sellest, et meil on olnud keerulised ajad ka majanduses, siis näiteks 2009. aastal me isegi suurendasime spordi pearahasid 5% ja nüüd ka järgmise aasta eelarves hoiame neid täpselt samal tasemel. See tegelikult tähendab seda, et ma pean rahastamise stabiilsust spordiklubide tegevuses ja üldse selles tegevuses väga, väga oluliseks. Loomulikult, kui me rääkisime baasidest, siis on selge see, et ka linn doteerib teatud baase. Ja siin on printsiip selles, et me püüame käituda niimoodi, et need võimalikud hinnad, mida baasides tegelikult kehtestatakse, ei oleks spordiklubidele üle jõu käivad. Ja kui rääkida siin näiteks jäähallist, mida linn otseselt ei oma, aga omab erasektor ja suur tänu neile selle töö eest, siis me toetame seda jäähalli täna tegelikult 1 000 000 krooniga ja 2 printsiibil, et esiteks see, et koolilapsed saaksid aasta jooksul teatud tundide arv tasuta uisutada, aga teine olulisem asi on see, et see hind oleks vastuvõetav ja üldises kontekstis mitte spordiklubi siis ära suretav. Ja teine põhiline probleem tegelikult spordirajatiste haldamisel on hoopis selline, et kuna me oleme seadnud noortespordi nii prioriteetseks, siis ma pean tunnistama seda, et kommertsaegadele meil eriti tegelikult enam aega ei jäägi. Aga see puudutab otseselt rahastust. See tegelikult tähendab seda, mida rohkem noortesporti me saalidesse sisse laseme, seda rohkem peame me tegelikult doteerima. See on tegelikult selline filosoofiline dilemma, aga see tähendab tegelikult seda, et mõnedes spordisaalides on vaid 10 või 5% kommertsaega ja tegelikult koolisaalides ka enam juhtudel enne 7-8 üldse siis kommertsaegu pakkuda ei ole võimalik. See tegelikult tähendab ka osaliselt täiskasvanute liikumisharrastamist, mis tegelikult tausta mõttes ei ole ju positiivne, et meil seal on sellised piirangud. Kui räägite siin ennem siis selle spordi rahastamisest, et Tartu on püüdnud natukene aidata kaasa ka sellele probleemile, et ka kuni 23-aastastele on siis meil tehtud teatud fond ja me saame sealt siis maksta stipendiume. Ja see on leidnud väga head kasutamist ja positiivset vastuga ja me kavatseme sellega kindlasti ka jätkata. Esindusvõistkonnad, et dilemma selles üles, kas omavalitsus peaks tasustama teatud esindusvõistkondi, üldjuhul on need seotud meeskonnaaladega, siis minu selge seisukoht on see, et need kindlasti tuleb toetada ja me võime rääkida siin millest. Me võime siin rääkida mainest, me võime rääkida siin tegelikult eeskujust selleks, et toimiks püramiid. Kui keegi küsib minu käest, et milline võiks olla spordivõistkondade ehk meeskonnaalade teatud võtmeküsimus, siis ma väidan seda, et kui võistkonnad ja meeskonnaalade viljelijad ei lepi kohaliku omavalitsuse tasandil kokku sellest, mismoodi nad koos püramiidi toimetavad, siis tipp selles mastaabis jääb kindlasti poolikuks.
tänane, osaliselt võib öelda, et tänane võrkpalliime on Eestis sündinud ja seda võiks ühelt poolt nagu järgida, aga ma väidan seda, et selleks, et järelkasv oleks tagatud, peavad need üksikud klubid selgelt liituma ja kus siin kohalik omavalitsus saab ja ka meie tegelikult oleme arutanud, veel otsuseni ei ole jõudnud, siis tegelikult, kui me vaatame seda 4 ala, siis idee võiks tegelikult olla selline, et moodustatakse linna esindusvõistkond ja lepitakse klubide vahel kokku, et sinna tulevad kokku klubide kõige paremad võistlejad, lepitakse ka kokku võimalikes ülemineku asjades, mida iganes, ainult sel juhul on võimalik konkurentsis püsida ja see ei ole küsimus sellest, et kas on olemas klubid või spordikool. Kultuurkapital Tartus on vist ainsana kohalikest omavalitsusest, aga kui see kuskil veel on, siis on see väga tervitatav ja teretulnud. Ja üks osa sellest kultuurkapitalist, mida me tegelikult linna poolt rahastame, on ka olümpialootuste toetus. See tegelikult tähendab seda, et me jälgime seal teatud olümpiatsüklit ja proovime stipendiume eraldada siis niimoodi, kellel selles järgneval perioodil oleks see kõige vajalikum. Spordiüritused ja erinevad projektid on ääretult olulised ja siin on ainult väike valik sellistest suurematest markeeringutest, erinevad tiitlivõistlusi siin eraldi välja ei ole loodud, aga kui ma räägin klubi Tartu maratonist, siis ma julgen öelda seda, et klubi Tartu maraton Eesti kontekstis on kindlasti üks suuremaid ja jõulisemaid klubisid, mis on läbi oma tegevuse tegelikult toonud masse rohkem sporti ja seda tegelikult tuleb tunnustada ja toetada ja tegelikult ka riigi poolt ja kaasavatud kohaliku omavalitsuse poolt on seda rahastust jätkatud. Kui räägime spordirajatistest, siis tõepoolest siin on tegelikult mitmed võtmesõnad ja ka nii mõnigi tõsine spordimees on sõna võtnud selles osas, et miks ehitatakse võib-olla ülemäära kalleid spordirajatisi väikestesse maakohtadesse, siis seal kindlasti on omamoodi tõetera sees ja eks see sõltub ka kohaliku omavalitsuse suutlikkusest, aga kui rääkida nüüd täna Tartu kontekstis, siis meil on seal väga selged printsiibid. Üks programm, mida me juba aastaid tagasi käivitasime, oli see, et koolistaadionid korda. See tähendab paralleelselt tegelikult ka koolisaalide korda tegemist. Teine printsiip on see, et kindlasti peab olema meil areene, kus on võimalik pidada tippvõistlusi ja osad nendest on ka valmis saanud ja siin tuleb tunnustada ka partnerite tegevust, Tartu Ülikooli ja Eesti Maaülikooli investeeringuid ja meil linnas järgmisel aastal valmiv spordikompleks Tamme staadion, mis tegelikult osaliselt muutub multifunktsionaalseks vabaajakeskuseks ja spordikeskuseks ja samas pakub võimaluse ka korraldada tiitlivõistluseid. Kui rääkida infotehnoloogilistest lahendustest, siis oleme püüdnud ka seda süsteemi täiendada ja igasugust taotluste menetlemise teha võimalikult lihtsaks, et oleks võimalik ID-kaarti põhiselt kodust välja tulemata ja menetlemine oleks võimalikult paberivaba. Ja loomulikult oleme täna käivitanud ka süsteemi, kus lapsevanemad kinnitavad selle, kui palju, mis ringis nende laps käib, et saada paremat ülevaadet laste hõivatusest. Ma julgen lõpetada oma sõnavõttu nende mõtetega, mis siia tegelikult sellele eelviimasele slaidile on juurde pandud ja olen veendunud selles, et tervise üks osa on selgelt liikumine ja liikumisharrastuse propageerimine ja tippsport sellega on üks süsteemi osa, mida ei tohi ei välistada, ei vastandada, vaid räägime dünaamilisest homogeensest süsteemis, kus igal väikesel nüansil on oma roll, et Tartu oli ja jääb spordilinnaks ja kavatseb seda ka jätkuvalt teha. Aitäh teile!